Bapa Pandita bani haduasi panditanta na dob mamaparhon bahanta bani bonti ari on. Nah, tontu anggo da paparan ni panditanta domma jelas tene. Tapi atap adong humbanta ya na sihol manambahi, atap usul, atap pe sukun-sukun, ibere hanami tolu sesi, ai ma sesi na parlobei hubanta majelis tarlobih na mangidangi tene. Dob ai holi sesi dua hubani calon syamas pakon calon sintua, na patoluhon holi kembali hubani majelis, dob ai holi na mambere tanggapan, ai ma hubani nasiam pandita nami sesuai bahan paparan na ondos bani nasiam, dob ai ondos holi parpudita sebagai tambahan hubani panditanta Pandita Wilmar Girsak. Nah, ai ma ra ibaen hita tene tatangatur pembahasanta, dob ai porlu ni uhur nami pasingathon nami ase efektif hita bani panorangta tene. Jadi ai ma di uhur nami, ibere hanami ma sesi pertama on, atap adong hita na mangusul atap na manungkun hubani hita majelis. Au, Simamora, Sintua Simamora. Sintua Joni Erianto. Simamora. Na paduahon. Na paduahon. Tarlobih nasiam na dapot jadwal tene mangidangi. Ise na paduahon? Ya, anggo sonai dear, iondoskon hanami lobei hubani Bapa Sintua Joni Erianto. Ondos hubamu Bapa. Baen ham ma sungkun-sungkunta atau tambahan. Baen nami wakil porhanger. Oh ya, baik. Sintua Emil Sipayung. Moderator gitu. Ya, dear dua halak tene. Terima kasih ma, ondos bani siap. Shalom. Horas. Shalom. Hubanta ganupan. Horas, horas. Saya mau bertanya ambilan untuk hari Jumat. Kebetulan saya merambilan di hari Jumat. Yesaya 43 ayat 16 sampai 21. Kasih setia, kuasa, dan keadilan Tuhan kekal. Secara garis besar, nats ini menyatakan bahwa kasih Allah terhadap umat-Nya adalah kekal, bahwa akan ada kelepasan umat yang telah lama menderita di pembuangan di Babel. Tuhan akan membuka pengampunan kepada umat-Nya yang menjadi menderita akibat dosa mereka. Dalam nats ini dinubuatkan bahwa Tuhan akan membuka kehidupan yang baru kepada umat-Nya dan Tuhan akan dimazmurkan atas perbuatan kasih Tuhan. Bagaimana pergolakan politik antar bangsa ketika itu? Tuhan memiliki kedaulatan penuh atas kehidupan ini. Sehingga nubuat ini sekaligus memberikan penghiburan kepada umat Tuhan untuk tidak berputus asa dan tetap berpengharapan bahwa Tuhan akan memberikan kelepasan atas umat Tuhan. Itulah pemaparan yang saya buat. Pertanyaannya, ada dua hal yang dapat disaksikan dalam nats ini. Apa maksudnya hal-hal yang dahulu yang terdapat di dalam ayat 16 sampai 17? Yang kedua, apa maksudnya sesuatu yang baru? Ayat 18 sampai 21. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ya. Iondoskon nami bani Bapa Sintua Emil. Ya, tarima kasih bani Bapak Waprim nami, tartangar do tadi. Tartangar, tartangar. Tama. Mungkin na parlobei humbani evangelium tene. Hanami sihol mambere masukan sonon. Bindu 3 Pilipi on memang domma iarbiskon Bapak Pendeta nangkin ayat 2, hubasa lobei ayat 2 tene. Jaga ma nasiam bani baliang, jaga bani parhorja na jahat, jaga bani parsunaton alepa. Ni uhur nami secara kuria, Paulus laho padaskon hubani kuria Pilipi bani panorang ai, songon pendahuluan na ibaen Bapak Panditanta, sedo laho pataridahkon pitah hajahudion tene. Na idalankon ni Paulus, tapi ia sihol patorangkon paboa bani kuria ai domma tarjadi parpodah na kahou. Domu hubani ayat 2 on. Halani ai Apostel Paulus sihol patoguhkon haporsayaon ni sidea, paboa haluahon banggal ai ma keselamatan, ai ma lang pitah, lang roh humbani na mandalankon aturan hajahudion, ai ma mandalankon titah, tapi haluahon ai, ai ma idop ni uhur ni Naibata. Ai ma halani haporsayaon na ipintori Naibata. On do ni uhurhu utama tumang na laho paboahon ni Paulus bani perikopta on, bindu 4b das hubani 14. Paboa ase ulang kahou sidea tene pasal haporsayaon na ihaporsayai Paulus dob konsi marbalik ia hubani hajahudion nai tene. Ai ma masukan humbennami, paboa tujuanni ai ma laho patoguhkon kuria ai, bahasa haluahon ai dapot humbani idop ni uhur ni Naibata. Ai ma na parlobei. Na paduahon ai ma anggo itonggor hita bani goluhta panorang on, totap do adong pilihan tene. Adong pilihan bani goluhta on, pilihan na laho mengutamakan harosuh ni Tuhan, ai ma sorgawi, atap pe na humbani dunia on. Tontu dua pilihan on torus do mardalan bani goluhta. Boi do mungkin ibere Bapak Pandita hatorangan, sonaha do hita bani na mamilih pilihan bani goluhta on, paboa ai domma domu hubani hata atap pe hinarosuhkon ni Tuhan. Ai ma sukun-sukun. Na paduahon Bapak Pendeta, itonggor hita, igolpahon Paulus bahasa yang terutama dari utama adalah mangkagoluhkon harosuh ni Tuhan. Ai ma horja-horja na iharosuhkon ni Tuhan. Na terjadi bani pargoluhanta, misalnya ibagas ibadah. Sonaha do menurut pendeta, hape bani ari paopatkon maningon pasangaponta do Naibata bani ari Minggu. Tapi piga-piga idompakkon hita sonari, boi do hasoman, ya asal bujur, dear, ipasangap do Tuhan bani horjani ari Minggu ai, mangkorja ia bani ari Minggu sesuai dengan jadwal shift, sip, lang pala mahua ai, asal ma domu hubani harosuh ni Tuhan. Hape hal na utama hata ni Tuhan, ai ma mandalankon ibadah bani ari Minggu, bani parsaoranta. Sonaha do menurut pandita pasal on? Ai ma sukun-sukun atap pe masukan humbennami. humbani epistel, ai ma humbani Jesaya ai, memang Bapak Pendeta, buei do hamaholon, penderitaan pakon kesulitan-kesulitan na idompakkon hita parpudi on. Sonaha do hatorangan sikap na ibere Bapak Pandeta, ase tongtong hita boi ipagolpa Tuhan, bahasa adong do cara Tuhan na baru, na laho memperbarui hita bani goluhta mandompakkon penderitaan pakon pe hamaholon na idompakkon hita, khususni masa-masa lape endemi teme, pandemi dope laho endemi ma hita on bani panorang on. Baik ma i hamaholon ibani na beribadah pakon na marumah tangga. Ai ma humbani nami masukan pakon sukun-sukun. Terima kasih, Bapak Wapeng. Ya. Ya, dear, terima kasih ma, domma masuk sukun-sukun, domma icatat panditata, ondos ma hubani nasiam pandita nami. Terima kasih ma tene, age hubani nami parlobei, adong dua sukun-sukun nongkan ai na sangat menarik, na butuh pengkajian lebih mendalam, baik humbani Bapa Sintua Joni Simamora, sonai age hubani Bapa Sintua Emil Sipayung tene. Na parlobei, ai ma humbani Bapa Sintua Joni Simamora, ai ma pasal aha do maksud ni hal-hal yang dahulu, pakon ai ma aha do maksud ni situasi yang baru, sonai ai domma isuratkon tene bani ayat 18 pakon ayat 19. Jadi memang Bapa Inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, lang pala tangkas ijon anggo lang masuk hita hubani penggalian marhitehon membaca para tafsir-tafsir tene. Jadi anggo mangihutkon para tafsir, situasi bangsa Israel pada saat ini adalah situasi di mana mereka mengalami pergumulan, situasi yang berat, karena mereka ada di pembuangan. Tapi posisinya sudah hampir di ujung. Seperti itu. Jadi dalam situasi yang seperti itu, Tuhan berkata, sonai ma gan, lang pala pardingat-dingat be na dob salpu in. Artinya na dob salpu na imaksud ijon, ai ma situasi sidea na borat sebelum ni on. Ase ulang be hujai fokus pikiran sidea, ase ulang be hujai orientasi sidea haganupan, tetapi kepada situasi yang baru. Situasi yang baru menurut penafsir ijon, ai ma pembebasan yang akan Tuhan sediakan buat mereka. Pembebasan na sihol ipasirsir Tuhan. Jadi sihol do ipatugah Tuhan marhitehon Nabi Jesaya bahasa ipasirsir Tuhan ma ai ma sada pembebasan hubani bangsa ai, sehingga boi do holi sidea maluah humbani parjabolonan ai. Janah on ma iojur ase sidea margogoh, ase sidea adong semangat na baru tene menghadapi, menyongsong hari depan, di mana Tuhan membere situasi na baru. Halani anggo sidea do menurut orientasi berpikir ni, lang boi be hanami on, sonon ma ntu ra lalap on, magou ma hanami on. Hape ipaingat do sidea bahwa Tuhan yang akan menyediakan situasi yang baru. Nah, maksud situasi yang baru di sini, ai ma pembebasan na sihol ipasirsir Tuhan hubani bangsa ai, halani ai ulang be habuangon ai lalap orientasi sidea. Ulang be habuangon ai lalap na gabe pikiran na sidea. Ai do sihatahon ijai tene, ulang be dingat-dingat hanima na do na parlobei on be. Ulang be padingat-dingat be ai. Ai ma na parlobei, baru na paduahon, hita ganupan, menarik aha na ihatahon Bapa Sintua Emil untuk refleksi-refleksi hubanta dalam menghadapi tantangan kehidupan bani konteks ta nuan tene. Tentu bani konteks ta nuan, kita juga mengalami tantangan kehidupan sebagaimana bangsa Israel panorang ai mengalami tantangan kehidupan, tapi dengan wajah yang berbeda, dengan situasi pergumulan yang berbeda. Anggo sidea panorang ai, ai ma wajah ni penjajahan, parjabolonan, tentu bani panorang sonari on wajahnya ya boi halani ya mahol mamindahi duit, mahol mamindahi horja, kan ai do ge. Mahol ya bani na masa on, kan tantangan-tantangan kehidupan do ai. Nah, hita ganupan tentu anggo pikiranta do ipake hita, songon bangsa Israel bani panorang ai, ra do hita pe tene bergumul, janah merasa aku tidak berdaya, janah merasa, yah, lang tarkahuara jaman on. Kan ai do ge. Halani ai, ijon do homa, anggo ibenturhon hita situasi sondahan on dengan firman Tuhan, tentu tonggor ma, ahu do mambahen yang baru, nini Tuhan. Kan ai do ge. Tuhan yang akan membere na baru, situasi na baru, kehidupan yang baru, cara-cara baru hubanta. Termasuk ma cara beribadahta, cara-cara na baru do on tene. Pargoluhanta cara-cara na baru do on, tatanan baru do hita sonari. Kan ai do ge. Marmasker, kan tatanan baru do ai. Salam pe, salam pohul-pohul. Nah, tatanan baru. Jadi, hita sebagai halak na porsaya, tentu na sihol ipatugah marhitehon ambilan on, jangan pesimis. Kan ai do ge, jangan pesimis. Tuhan bekerja i lobeita. Tuhan berkreasi i lobeita, membuka dalan hubanta halak na porsaya in. Ai do homa ipaingat bani bangsa ni Tuhan panorang ai, halani sidea domma mulai pesimis. Domma mulai, ya, lang adong be pangahap sidea solusi-solusi. Kan ai do, hape ijon ma roh Tuhan mambere kesegaran iman, kesegaran wawasan, kesegaran pandangan. Songon isobut bani ayat ai ma 19 ai, tonggor ma, ahu mambahen na baru. Dan ibaen do contoh bani ayat 19b ai tene, ahu mambahen pasar i halimisan, bani tanoh dorging-dorging, bah mardalan. Lang tarpikirhon pasar i halimisan. Lang tarpikirhon bah bani tanoh dorging-dorging. Tapi kuasa ni Tuhan boi do mangkorjahon ai. Kuasa ni Tuhan boi do mambahen ai. Tontu anggo ai do ia iimani hita, ai do na iamenkon hita bani perjalanan kehidupan kita, berjalan bersama Tuhan dengan iman, tentu kita akan berjalan dalam kehidupan on, dalam situasi aha do goranna ai tene, songon karet do pangahapta, bahwa adong do jalan keluar solusi ni Tuhan, age i tongah-tongah kehidupan, baik ai berkeluarga, baik ai pekerjaan, baik ai mandompakkon anak-anak, baik ai ya kesulitan ekonomi, haganup. Yakin do hita tene, ibagas Tuhan adong do tong hal-hal na baru na boi ipatuduh Tuhan, asal ma kita berjalan bersama dengan Tuhan, mangajamhon Tuhan, janah selalu marsungkun ibagas Tuhanta Naibata. Anggo lang, anggo pikiranta do, naha ma on, ate ma on do ni. Ado tong, na i do ge. Jadi ai ma na menarik idop hanami jon, Na luar biasa ipaingat halak na porsaya bani panorang ai, bani situasi terpuruk nai tene. Ase, yakinlah, Tuhan yang akan memberikan situasi yang baru. Alani ai, ai ma homa hubanta, ibagas Tuhan do hita selalu berpengharapan, baik bani usaha, baik bani aha na masanta, yakin do hita tene. Tuhan do na boi membuka jalan-jalan baru age hubanta on. Alani ai, jangan pesimis. Marondos tong hita hubani Tuhanta. Tuhan membuka jalan untuk kita. Nai ma otik, terima kasih. Jadi tupa tene, ondos ma bani Bapak Wapeng. Ya, terima kasih. Ipaondoshon nami bani Bapak Pendeta Adrian. Ya, terima kasih Bapak Wapengta untuk manggoluhon perdiskusionta tene. Ya, terima kasih hubani Bapak Sintua Emil Sipayung na dob mambere tambahan pakon tong sada sukun-sukun tene. Ya, niuhur nami tongon do na dob isobut Bapak Sintua Emil nongkan ai pasal konteks janah tujuan ni surat Pilipi on tene. Anggo idah hita nongkan ai bani ayat 2 das hubani ayat 3, bani bindu 3 on, bani surat Pilipi bindu 3 on, bani ayat 2 pakon ayat 3 nongkan ai adong indikasi ai ma parpoda na kahou tene. Jadi on ma sada tantangan nongkan ai na sihol iberehkon Paulus sebagai panotap atap pesan spiritual laho mandompakkon parpoda na kahou on. Janah bani situasi ni jemaat Pilipi on pe tene adong konflik internal, boi icek hita bani bindu 2 ayat 2 das hubani ayat 4. Ai ma persoalan antara Euodia pakon Sintike tene. Ai ma alani sidea merasa lebih daripada yang lain. Jadi haduasi situasi ai itujuhon surat on ase mambere panogu-noguon tene, mambere panotap hubani jemaat Pilipi pada khususni. Iya, niuhur nami songon sukun-sukun ni Bapak Sintua Emil nongkan ai, ningon do ibaen hita Jesus Kristus gabe prioritas. Ai do na gabe paradigma ni Paulus tene, na boi iusi hita. Lang be Paulus memakai paradigma berpikir na lama, tapi ia memakai paradigma berpikir na baru, ai ma mambahen Kristus gabe prioritas bani goluhni. Lang be hasangapon, jabatan pakon privilege nongkan ai tene, halak Jahudi asli, suku Benjamin, lang ipake ni be ai paradigma ni berpikir. Tapi ia mambahen Kristus gabe prioritas. Janah anggo idah hita pe bani surat Pilipi on, bani bindu 3, anggo ipardiatei hita Bapa Inang, bindu 3 ayat 1 ipungkah Paulus do hatani marhite na mangkatahon marmalas ni uhur. Jadi anggo ibasa hita pola berpikir ni Paulus on, ia sihol mangkatahon marmalas ni uhur do anggo manggoluh ibagas na mamparayak Jesus Kristus. Haganupan na dob lewat ai ma na ipudi ni si Paulus nongkan ai, masalah kehidupan lamani, ai haganupan lang mangkorhon malas ni uhur tene. Jadi adong do tema sukacita na sihol iondolhon ni si Paulus, na sihol mangkatahon hubani kuria in bahasa anggo ibagas Tuhan, ijai do hita dapotan malas ni uhur. Ase porini pe adong podah na kahou, adong konflik na lang tarlanglangi hita, haganupan ai, anggo ibagas Tuhan do hita, pasti tubuh do malas ni uhur. Dob sai na paduahon secara umum, secara garis besar, sihol do ma Paulus mangkatahon, ibagas pelayanan, ibagas kehidupan berjemaat, khusus ni jemaat Pilipi bani konteks on tene, sihol ma namin haganupan menyadari bahasa tugas tanggung jawab kuria in ai ma saling melayani ibagas toruh ni uhur. Untuk menghindari konflik internal songon na masa bani Euodia pakon Sintike, maka Paulus mambere podah, mambere panotap, mambere pesan spiritual, bahasa marilah saling melayani dengan kerendahan hati. Tonsi ai nongkan ai na husobut pengenalan akan Kristus. Pengenalan akan Kristus on do na boi mambahen adong tubuh kesimpulan tene, ai ma bani ayat 14. Dompak tujuan ai do hupojong, dompak upah hamonangan ni pandiloon na hun babou na humbani Naibata ibagas Kristus Jesus. Tanpa pengenalan akan Kristus, lang boi das hubani ayat 14 on. Halani ai do hadiah tene, ai do songon, katakanlah, malas ni uhur na ijalohon ni halak na domma berpikir bahasa goluhni ningon memprioritaskan Jesus Kristus. Jadi, aha na sihol isobut ni apostel Paulus on hubanta, anggo domma itadingkon hita goluhta na lama, janah porini pe ibagas goluhta na baru on adong masalah demi masalah, tapi halani ibagas Jesus do hita, tontu tubuh do malas ni uhur. Halani ai, totap ma hita mamparayak ase isempurnahon Tuhan Jesus goluhta on. Halani ita lang boi sempurna, nini si Paulus. Au pe seng ope jumpah au ai, nini. Huparayak do tong torus, halani Kristus do na menyempurnahon tene. Halani ai, on ma mungkin na gabe tambahan hubanta, bahasa baen hita ma Jesus Kristus gabe prioritas. Porini pe nongkan ai adong masalah mambagi waktu, panorang, halantara horja, ningon adong do sada pemahaman na sintong banta, ningon Tuhan Jesus do na gabe prioritas bani goluhta on. Ai ma na boi ipadaskon nami, tarima kasih sahali nari bani Bapa Sintua Emil Sipayung na dob manungkun, ipaulakkon nami use hubani Bapa Sintua Simon Saragi, Bapa Wapengta sebagai moderator. Tarima kasih ma. Iya, terima kasih ma. I niuhur nami domma tangkas ai haganupan, anggo hurang tangkas holi boi hita nasiam padua-dua pakon panditanta tene. Masuk hita bani termin na paduahon, iondoskon hanami hubani calon syamas atap pe calon sintua. Bere nai panorang hubani nasiam. Calon syamas, calon sintua. Ulang ma biar-biar. Lang adong. Ya, anggo lang adong, ondos hubanta termin dua on homa bani majelis. Tarlobih na malayani te i partonggoan. Ya, au otik wapeng nami. Ya, dear. Anggo lang adong hasomanta CSY, CST. Bapa Sintua Edward Girsang. Na paduahon? Domma tangkas re baen panditanta tene, jadi songon na lang adong sukun-sukun. Ya, iondoskon nami hubani Bapa Sintua Edward. Ya, diatei tupa wapeng nami. Au pe sihol manambahkon otik humbani ambilan partonggoan tene secara khusus. Mungkin bani na manambahi on au ra marlobih hurang, holi pandita resortta boi mangoreksi tene, mangurangi manambahi. Na pertama songon on, borhat au humbani topik. Idah hita ge topikta borngin on, ai ma marlintun dompak pandiloon na hun babou. Au nongkan ai hupikir-pikirhon aha do terjemahan anggo i bahasa Indonesiahon on tene ni uhur. Agak susah mengambil kata-kata yang tepat untuk menerjemahkan ke dalam bahasa Indonesia. Tapi adong sada kesimpulan hubaen sonon i bagas bahasa Indonesia. Ya. Marlintun dompak pandiloon na hun babou. Hubaen sonon bahasa Indonesianya secara singkat. Segera dengarkanlah panggilan dari Tuhan. Marlintun tene. Kata-kata marlintun tidak sekedar berlari. Adong ma na serius tumang ai sidaramon apa pe, atau ada yang mau dikejar, marlintun ma hita. Jadi bersegeralah. Bersegeralah dengarkan panggilan dari Tuhan, panggilan pandiloon na hun babou. Tontu babou na guriatus maksudni hubaen kata-kata singkat jadi humbani atau panggilan dari Tuhan. Hubunganni ai bani ambilanta bani partonggoan, songon na dob ibeberhon pandita resortta, hona tumang huahap. Na pertama sonon. Mase, tentu timbul pertanyaan hubani topik on, mase ingkon segera hita memenuhi panggilan dari Tuhan. Na parlobei ihatahon akan bani penjelasan ni Bapa Pandita, gok kuasa do Tuhan mambahen bagei halongangan. Anggo ai kan harus hita. Tuhan punya kuasa yang besar untuk membuat halongangan tene. Apapun, anggo boi hatahon, apapun bisa diperbuat oleh Tuhan. Holi na sian siparambilan, boi dibasa nongkan contoh-contoh nongkan ai tene. Pasar atau jalan pun bisa dibuat di tengah laut. Sungai pun bisa mengalir di tengah-tengah gurun. Apa yang tidak bisa dibuat oleh Tuhan? Gok kuasa do Tuhan mambahen bagei halongangan ini. Halani ai do ase dapat hita tanda-tanda halongangan ai, mari kita berlari, sambut dia segera. Sambut panggilannya. Dob ai, mase use hita, kenapa lagi kita harus memenuhi panggilan Tuhan dengan segera? Ihatahon akan bani pesan rohani na paduahon, Tuhan mambere, Tuhan markuasa mambere situasi na baru. Ra poin na paduahon on, boi do hita na parambilan ge berceritahon. Bahkan kehidupan kita pribadi atau kehidupan orang-orang tertentu yang kita kenal, yang kita tahu ya. Di mana kehidupannya selama ini begini, tapi ternyata dengan dia mendengar panggilan Tuhan, dia ada hidup yang baru. Bahat contohnya itu nih. Boi, au nongkan ai hubasa-basa bani piga-piga buku, ra ma bahat tu holi. Tapi boi buka nasiam holi bani Google pe, dong do nongkan hubasa ai bani kehidupan na baru contohon itu. Sangat banyak sekali contoh-contoh di sana. Na patoluhon, mase ingkon bersegera hita memenuhi panggilan Tuhan? Tontu halani bahat hamuliaon do ia nini pandita nongkan ai. Dia banyak kemuliaan. Ase mangidah tolu pesan rohani nongkan na ihatahon pandita ai, nini uhurhu, anggo ikembangkon hita ai bani marambilan, sangat tepat sekali hubungannya hubani topikta marlintun dompak pandiloon ni Tuhan Naibata. Sada nari, goran ni minggunta minggu on ai ma Judika. Hubasa nongkan ai piga-piga buku ihatahon Judika itu berasal dari kata judicum. Na artini, anggo iterjemahkan bahasa Indonesia, lebih kurang, Tuhan berilah keadilan kepadaku. Ai do hape artini. Nongkan sompat hubasa piga-piga tulisan. Judika berasal dari kata judicum, na artini Tuhan berilah keadilan kepadaku. Anggo bersegera do hita roh dipanggil oleh Tuhan menghadap, maka keadilan akan diberikan kepada kita. Ai ma nini uhurhu hubungan ni Judika pakon nats ni ambilanta borngin on. Ai ma tambahan hubaku wapeng nami, atap adong na lebih hurang holi, pandita resort boi mangkoreksi. Ya, itu, Pak. Maaf, wapeng boi do nokkanai salah memencet nokkanai. Boi panorang tene. Adong pe sada nari terminta, sermin 3 ma ham tene. Oh, biar, biar. Ase ondos sobe hubani panditanta. Iya, jadi terima kasih. Malas uhur tene. Malas uhur hubanta, malas uhur hubani Bapa Sintua Edward Girsang. Halani ai ma sermon domma bahatkon ma buku-buku referensi na ibasa. Iya. Ai taridah do ai nokkanai humbani masukan-masukan ai, termasuk ma menterjemahkon hata Judika. Luluhon au ale Tuhan, berikan keadilan hubakku. Sonai age bani pabagaskon nokkan ai, anggo hanami mangidah domma lambin bagas, lambin jonam, marhitehon aha na tambahan na ibahen Bapa Sintua Edward Girsang, sehingga haganupan ai nasiam bapa inang ase mambahen hita lambin segera, kan ai do ge, segera berlari ai ma bani pandiloon na humbani Tuhan. Kan ai do ge. Jadi malas uhur halani tambahan do ai. Jadi terima kasih. Ondos ma bani Bapak Wapeng. Dear, terima kasih. Ya. Masuk ma hita hubani sesi tolu. Panorangta sonari jam 20.11. Aha pe panorang. Ya. Na parlobei nokkanai Bapa Sintua Darman Saragi. Ise na paduahon? Age hubani calon syamas, calon sintua boi pe ibere panorang. Tapi anggo boi nami, nami sintua nami. Iya. Calon sintua Jan Sudi Saragi. Ya. Adong pe? Bapa Sintua Luster marsukun do, tak manambahi? Ya, ni nami dua ma tene. Ipaondos hanami ma panorang bani Bapa Sintua Darman Saragi. Ya, terima kasih bani panorang ni. Jadi na menarik bakku sada on do, 2 minggu na salpu topik mingguanta kan paubah uhur. Dob ai minggu na lewat marmalas ni uhur ampa marsurak-surak ibagas Tuhan. Minggu on marlintun dompak pandiloon. Jadi anggo na idahon kan adong do tensi menaik awal ni paubah uhur, berarti paubah uhur kan sifatni agak pasif do ai. Dob ai na paduahon marmalas ni uhur bani minggu na lewat ampa marsurak-surak, artini adong ma mulai bersikap mangambilankon pakon padaskon hata ni Naibata i tongah-tongah ni hita simbuei. Na patoluhon songon nihatahon nokkanai hasomanta Girsang, segeralah, anggo mangidah bergegaslah. Artini domma ingkon diminta di sini memang ada tindakan nyata. Hita na porsaya on. Jadi hanami otik tene. Jadi dalam hal kecil anggo merujuk hubani na marlintun dompak pandiloon na hun babou, atap pe bergegaslah. Ada hal yang kecil harus kita lakukan. Jadi hanami bani lansia tene. Bergegaslah hal yang kecil bani lansia on. Halani patar adong do hita marjom, anjaha domma itotohon hita sebagai pelaksana Paskah lansia. Jadi mangurupkon ma hita mangurupi dalam hal pemikiran tene. Ai sonari hita lansia na aktif on kan domma sedikit aha tene, terlebih mungkin halani faktor 2 tahun hona Covid. semangat ai songon agak mundur, jadi perlu do hita mendorong ganupan. Jadi pangidoan nami, bergegaslah sedikit waktunya untuk lansia, ase dear mardalan holi Paskah ni lansia sedistrik. Patar adong do marjom hita duma iser hanami link ni. Maaf, mungkin agak menyimpang bani aha, tapi ai ma do parson nami, kebetulan na homa marambilan bani pertemuan nami. Terima kasih ma, horas haganupan. Pandosan nami bani Bapa Sintua, calon sintua Jan Sudi Saragih. Ya, terima kasih tene. Jadi bani Jesaya 43 nomor ayat 18-hon mungkin tabi. Ulang be idingat-dingat hanima na parlobei ondi, anjaha ulang ma pikir-pikir na dob na masa. Jadi mangidah situasi globalisasi, ronsi perkembangan dunia, ronsi di lingkunganta memang kan begitu sangat cepat dengan pengaruh dunia teknologi, haganupan berpengaruh ronsi dunia industri, berpengaruh bani na masa mungkin masa COVID. Jadi halani ai idah hita manusia kadang bergerak secara alam pikir tanpa melalui iman. Jah, bahkan sonari on idah hita bahat tumbuh sekte keyakinan. Contoh idah hita kan songon Ahmadiyah, songon i Banten apa Hakekok, anggo i Bandung hinan dong Lia Eden, bahat aliran-aliran kepercayaan sehingga mempengaruhi iman kepercayaan songon na iajarhon bani Alkitabiah on tene. Jadi domu hujai marsukun ahu bani pandita nami, dong do nani mungkinkah dong panorang ni holi fatwa songon keyakinan ni Simbalong dong fatwa masalah Alkitab on. Apalagi perkembangan semakin maju, semakin berubah-berubah terus. Jadi ai do sukunan nami, naha do kira-kira untuk haduan. Mungkin do nani fatwa dong terjadi bani Bibel atau mungkin ajaran bani hita on tene. Terima kasih ma. Iya. Alani on ma sesi terakhir, mungkin pasingat hanami tene ya, holi itambai pandita, Pandita Wilmer. Bahatan marsukun bani ayat 18 on, ulang be dingat-dingat hanima na parlobei ondi, boi do ra itambahi holi tene. Anggo piga-piga referensi mangkatahon na parlobei ondi na dob masa ai ma pembebasan ni Tuhanta bani bangsa Masir tene. Na mambolah bah laut Gerger, laut Teberau. Ya, artini dong asumsi bagas na putus pengharapan i tanoh Babel, pitah bani masa ai do Tuhan berkuasa, na boi sanggup. Tapi sonari on lang be dong berkuasa, lang boi be, lang sanggup be Tuhan, lang adong be Tuhan na boi mambahen haluahon na sisonai be bani masa sonari on ai. Piga-piga referensi tene ihatahon homa penekanan Tuhan ai, ai sonai do nantuari, sonai sonari, sonai do masa bani panorang na loroh. Jadi ase lebih tangkas nuhur nami ipondos hanami bah bani pandita Talubi. Tarima kasih ma tene. Ni sesenta na patoluhon on, adong na marsukun, ai ma Bapa Sintua Derman pakon Bapa calon sintua Jan Sudi Saragih Sumbayak. Karena on menarik, karena i do ge menarik. Tapi anggo Bapa Sintua Derman nongkan ai, dia membawa, menggiring firman on bani konteks lansia tene. Ase artini lansia dihut ma berpartisipasi. Ai do maksud ni Bapak Enok kan, tarlobih ma ai GKPS Bekasi ma holi manjabui. Ai ma Paskah lansia sadistrik bani tahun on. Ase, ya, ase jenges, ase dear, ase boi torsa, mari bergegas. Ai ma na ihatahon Bapak Derman nongkan ai, kita bergegas. Haganup lansia, bergegaslah, bersegeralah, ikut berpartisipasi, tentu memberikan dukungan, masukan, ase mantap holi, jenges holi, halani domma di depan mata ai kan Paskah, sebenarnya domma di depan mata. Adong jum ni patar. Jadi menarik do ayapkon hanami, sekaligus homa singat-singat banta hubani lansia tene haganupan. Ase bersegera memberi uhur pikiran untuk ikut berpartisipasi bani horja malas ni uhur on. Baru na paduahon, Bapak calon sintua dan Sudi Sumbayak, memang anggo ipardiatei hita bani perkembangan jamanta on, ya, sepertinya hita ganupan, age nongkan ai epistel, age konteks ai ma Jesaya, sonai age Evangelium Pilipi, bahwa kekristenan ai na porsaya in pasti adong do tong goncangan, goyangan, kan ai do ge. Adong goncangan dan goyangan, ija maksud dan tujuan ni ase tergoyang, tergoyang na porsaya hubani Tuhan Naibata. Kan ai do ge. Age sonari on hita ganupan tonggor hita sonaha kekuatan, kekuatan, ya, na adong i sekitarta marrobung, berusaha marrobung, age marrobung hita, kan ai do ge. Berusaha do sidea marrobung hita dengan segala cara. Termasuk ma ai dari sudut aturan, perda, uhum, pakon na legan, kan ai do ge. Ijepit do hita on. Anggo tonggor hita kan ijepit. Ya, begitu sulitnya misalni pajongjongkon rumah ibadah. Begitu sulitnya misalni mambaen persekutuan. Kan ai do ge. Nantuari sada nasiam bapa inang hanami mangidangi kebetulan sanggat ahai hu Serang tene. Bukan tidak ada uang kuriata na dong ijai ai, tapi begitu sulitnya. Sidea boi, ya, sebagai na beragama hita, adong bani undang-undangta i kebebasan beribadah, tapi kenyataannya apa? Kan ai do ge. Jadi hita ganup, adong do kemungkinan nini bapa ai nongkan ai, ai ma memfatwahon Alkitab on, ada kemungkinankah? Ya, sebenarni dari dulu adong do dalan-dalan sidea untuk ai. Tapi yakin do hita, kan ai do ge. Yakin do hita, age songon Jesaya ai, hubani bangsa ai, Ahu do Jahowa Naibatamu, sonon do nini Jahowa, kan ai do bani ayat na parlobei ai nongkan ai. Kuasa do Tuhan na laho menyertai hita, memelihara hita, membere jalan keluar holi hubanta. Anggo soal fatwa ai, iapkon hanami, berupaya do banyak orang tene na adong i sekitarta on, sonaha ase tarrobung, lang boi hita bergerak. Tapi tahun hu tahun boi do tong bergerak. Bahkan kadang-kadang pemimpin on pe berpihak hubanta do, apalagi sondahan on misalni. Sedikit ada kelegaan bernapas, bergerak pakon na legan. Iapkon hita do ai, kuasa ni Tuhan do ai, kan ai do ge. Yakin do hita, Tuhan bekerja di situ. Lang ipaturut ni hita bani situasita. Lang ipaturut ni hita bani na masa on. Anggo lang kan irobung do terus, irobung. Jadi ongga do ibasa hanami sada artikel. Anggo nini hita ganupan, pergerakanta halak na porsaya on, ibaen songon aha do ge, songon manangkap dengke na sapari, na sapari kan lape dong canggih. Jadi anggo na sapari manangkap dengke kan ai ma mempersempit ruang gerak ni kiai do tene. Hinan mulak do sidea, ibaen hanjai benteng, ijai benteng, benteng, roh dokahni do tene, lang boi bergerak, mepol-epol mando, itangkapi ma. Nai ma cara-cara sidea mempersempit ruang gerakta. Kan ai do ge. Idah hita do ai. Baik aturan, misalni pajongjongkon on maningon sekian masyarakat, manurut on maningon sonon. Tetapi didah hita bani perjalanan situasi sulit ai, boi do homa tong. Walaupun tidak gampang. Kan ai do ge. Ijon ididah hita, hita ganupan, secara iman, songon kitab Jesaya ai nongkan ai, Tuhan akan selalu bekerja memberikan hal-hal na baru hubanta halak na porsaya on. Tontu ai do tenger ni uhurta, hansi pe dong sura-sura sidea misalni, atap na mambahen fatwa pe ai, atap na mambahen hukum, hukum ni sidea ai gabe aturan i negaranta on, bahat, kan ai do ge. Lang be undang-undang dasar, tapi hukum sidea ai. Tapi pos do uhurta, lang ipaturut Tuhan. Bani haganup perjalanan ai, bani perjalanan sejarah ai, bahasa, ya, Tuhan ilobei do hita songon ayat 19 ai, Au do na boi mambere hal-hal na baru. Jadi kadang-kadang lang tarpikirhon hita, ya, luar biasa Tuhan mangkasomani. Jadi malas uhur Bapa calon sintuanta, bahat ibotoh ni pergerakan-pergerakan ai tene. Halani ia ijai, ai duniani, kan ai do ge. Jadi bahat ibotoh ni pergerakan-pergerakan ai, mungkin hita lang botoh hita ai. Tapi ai ma kenyataanni. Kan ai do ge. Adong secara menyelinap, adong secara terang-terangan, tapi adong secara, ya, anget-anget, hape memang tujuanni untuk ai. Tapi keyakinanta ibagas Tuhan, bahasa marhorja do Tuhan tongtong riap pakon hita, paluahkon hita, songon Tuhan membebaskan umat Israel yang sedang tarbuang ai. Anggo umat ai tumang do lang tarkahuasi be ai. Tapi halani Tuhan do nangkin ai marhorja, ijai do sidea dimampukon. Kan ai do ge. Jadi hita pe bani konteksta, bani situasita, kan hebat do sondahan on, kan ai do ge. Tapi pos do uhurta tong, malas ma uhurta, ijai ma bahasa Tuhan do tongtong holi mangkasomani, mangiring-iring, bahkan manogu-nogu, menggendong hita halak na porsaya in. Ai ma keyakinanta. Jadi seandainya pe dong nongkan ai, ai ma jelas dong, kan ai do ge. Bahkan sudah sejak lama mereka merancangkan. Anggo boi hukum aha ma ijon, lang hukum nasionalis be. Hukum na hun huta na sodo ai, kan ai do ge. Tapi, ya, idah hita homa bagaimana Tuhan bekerja, sesama sidea do porang, lang satuju pakon na legan, pakon na legan. Kan ai do ge. Artini ijai ma homa tong Tuhan bekerja. Jadi menarik do ai situasita on, menarik do na masa on, tetapi pos ma uhurta tene. Bani tantangan zaman, bani kesulitan na banggal, bahasa pos do uhurta, Tuhan mambere situasi na baru, ilobei Tuhan berjalan di depan kita, songon bangsa Israel hinan, Tuhan berjalan di depan mereka. Pasirsirhon haganupan. Nai ma otik humbennami. Terima kasih ma, diatei tupa, ondos ma bani Bapak Wapeng. Ya, terima kasih. Ipaondoskon hami hubani Bapak Pendeta Wilmar Girsang, tambahi ham ma Bapak. Ya, tarima kasih ma bani panorang na ibere hubannami. Memang mahol do hita menerjemahkan langsung topik mingguan on dan sulit dimengerti anggo hita hubani bahasa Simalungun torus. Tapi hubahasa sada buku homa nini sonon. Diterjemahkon do ai hubani hata Indonesia, lupakanlah masa lalu, pandanglah masa depan. Ai ma makna ni topik mingguan. Lupakanlah masa lalu, pandanglah masa depan. Nai do hata ni Naibata bani evangelium, nai do bani epistel. Kan? Hutadingkon ma na i pudingku, hudompakkon ma na i lobeihu. Inilah konteks kehidupan kita sekarang. Jadi menarik do bangku, anggo iterjemahkon ai hubani hata, Lupakanlah masa lalu, pandanglah masa depan. Bagaimana Paulus melupakan masa lalunya, sanggah si Saulus ope goranni kan? Dob use berubah menjadi Paulus, patugahkon aha ma rancangan na laho sibehenonni ibagas haporsayaon hubani Tuhan. Ai ma sada huidah domu hubani topik mingguan. Lupakanlah masa lalu, pandanglah masa depan. Dob use ai, haganup jolma, siapapun dia, pasti mengalami tiga fase kehidupan. Kehidupan masa lalu, masa sekarang, dan masa yang akan datang. Itulah fase kehidupan kita. Masa lalu disebut adalah sejarah, masa sekarang adalah realita, masa depan adalah harapan. On do konteks ni kehidupanta ise pe hita on. Masa lalu adalah sejarah, pengalaman hidup kita masing-masing bagaimana. Masa sekarang adalah realita kehidupan kita. Sekarang kita telah menerima Yesus selaku harapan. Bagaimana harapan? On ma domu hubani goran ni minggu, luluhon. Pintori ma au Tuhan, lindungi aku Tuhan, berikan keadilan padaku Tuhan dalam menyongsong masa depan. Ai mungkin ungkapan-ungkapan sonai boi mangurupi hita mempersiapkon ambilan partonggoan, age pe bani ambilan kebaktian minggu tene. Hunjai hita beranjak. Hubani Jesaya 43, 16, 21. Adong dua huida na itokankon ijon. Adong dua hal. Bani catatan nami. Ayat 16 sampai ayat 18, ai ma na mangkatahon, lupakanlah masa lalu. Age tonggor hita ayat ai ge ganupan ai. Ayat 16 sampai ayat 18 bani Jesaya mangkatahon, lupakanlah masa lalu. Maksudni masuk lupakan masa lalu, sedo luput tumusoni, tapi ambil hikmatnya apa dari masa lalu itu di dalam iman kepada Tuhan. Lupakanlah masa lalu nini. Ai ma ayat 16 sampai 18. Baru ayat 19 sampai 21, pandanglah masa depan. Pandanglah masa depan. Tonggor hita ayatni ai, age bani bahasa Indonesia, age bani bahasa Simalungun, tangkas tumang ai. Jadi dua bagian, Jesaya 43, 16 sampai 18 adalah lupakan masa lalu, ayat 19 sampai 21, pandanglah ke depan. Pandanglah ke depan dalam arti ingatlah siapa kita ini. Selaku umat Allah, kita harus percaya kepada Tuhan. Ase tah na sonaha pe pergumulanta, bagaimanapun masalah kita, kita harus ingat bahwa Tuhan itu mampu untuk menolong kita. Malah hita gati mangkatahon, tiada yang mustahil kok bagi Tuhan. On do maningon sijolomonta. Ai ma ase ninta, luluhon, pintori au Tuhan. Pintori au Tuhan. Jadi menarik betul. Anggo ierohon hita na dua on domu hubani pargoluhonta. Domu hujai, ingat hubanta. Kuasa dan kasih Tuhan tidak pernah berubah. Kuasa pakon kasih Allah tidak pernah berubah. Age pe bani zaman modern on tidak pernah berubah. Age pe bahat ancaman na isobut ni songon Lae Sumbayak nongkan ai. Yakini kasih Tuhan itu tidak berubah. Sonari tergantung bagaimana kita mengimani kasih Tuhan itu. Bagaimana kita memahami kasih Tuhan itu. Jadi di era modern, di era globalisasi canggih di mana pun, bahwa kasih Tuhan tetap ada dalam kehidupan kita. Memang banyak ancaman-ancaman na roh hubanta zaman era globalisasi on. Sungguh banyak sekali. Tapi percayailah, Tuhan itu selalu menolong kita. Tuhan itu selalu beserta dengan kita. Mazmur 136 ayat 1. Mazmur 136 ayat 1 nini sonon. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setia-Nya. Nah, ini ijai. Jadi seruan bersyukur dan itu harus bergema dalam kehidupan kita di tengah-tengah bagaimanapun realita kehidupan yang kita alami itu. Jadi dengan bersyukur mengingatkan kita untuk memberikan Tuhan hadir dan selalu ada dalam kehidupan kita. Bagian na paduahon, ipaingat do ma hubanta, move on lah dalam hidup ini. Jangan diam. Harus move on. Move on dalam arti hidup yang mampu meninggalkan masa lalu yang berasal dari kehidupan yang susah, banyak masalah, kita menghadap kepada masa yang baru. Galatia 2 ayat 20. On soal move on. Galatia 2 ayat 20. Namun aku hidup, tetapi bukan lagi aku sendiri yang, melainkan Kristus yang hidup di dalam aku dan menyerahkan diri-Nya untuk aku. Jadi Paulus dalam rangka move on, dia menyerahkan hidupnya kepada Tuhan secara total. Bukan sebagian-sebagian. Gariada isobut tani kanai istilah ni Paulus, tompoh do bakku ganupan in. Aha na adong bakku, dob hutanda Jesus, tompoh do ganupan in, sampah, tidak berarti itu. Jadi makna kehidupanku adalah Yesus Kristus. Di luar Yesus tompoh do ganupan in. Luar biasa. Apakah kita sudah sampai kepada pemahaman yang demikian? Jadi bagaimanapun kehidupan yang kita hadapi sekarang, mari kita berjudika, luluhon au Tuhan, pintori au Tuhan. Pakon dua nokan, lupakanlah masa lalu dengan yang pahit-pahitnya itu. Ai do hata hubani bangsa Israel, nai do si Paulus bani evangelium, melupakan bagaimana kehidupannya yang lama dulu, baru memandang kepada masa depan. Hupojong na i lobeihu, hudompakkon na i lobeihu. On ma huida na menarik humbani evangelium pakon epistel on. Jadi bani evangelium, tangkas sonaha Paulus mendorong kita. Asa songon judul ni perikop bani bahasa Indonesia. Allah adalah satu-satunya penebus. Ini yang kita imani. On ma na ihaporsayai hita ke depan, ase boi tetap bersemangat hita bani goluhta on. Paulus tidak lagi mengingat-ingat masa lalunya. Melupakan apa yang telah di belakangku nini bani ayat 13 ijon ate. Kan bahasa Indonesia sebut, aku sendiri tidak menganggap bahwa aku telah menangkapnya, tetapi ini yang kulakukan, aku melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku. Mengarahkan diri kepada Yesus Kristus. Bagi Paulus, hidupnya baru saja dimulai ketika dia berkenalan dengan Yesus. Berkenalan dia, baru dia ditangkap oleh Yesus. Dan luar biasa. Tidak ada arti kehidupan di luar Yesus. Itu pemahaman Paulus yang luar biasa. Hape diingat hita Bapa Inang, aha pe lang na hurang ni anggo sanggah si Saulus goranni. Jabatan ada, kuasa, iada materi, aha pe lang na hurang. Tapi tompoh do bangku ganupan in. Tidak ada artinya itu. Tapi aku mengenal makna hidup setelah aku mengenal Yesus Kristus. Hujai do na ipangindo hubanta, satu ini mampu memaknai itu demi masa depan ini. Nah, mau tambahan. Terima kasih ma. Ya, terima kasih ma. Jadi domma tolu termin, salosei ma sermonta borngin on, andohar ma mambuhali hita laho mangidangi, baik bagas ibadah partonggoan, sonai ge ibadah Minggu. Terima kasih ma hatahonon nami hubani Bapa Pendeta Julius Purba, pakon Bapa Pendeta Adrian Raja Naguru Purba, sonai ge hubani Bapa Pendeta Wilmar Girsang, na dob mambere paparan hubanta pakon tambahan tongah-tongahta, laho mambuhali hita ibagas pangidangion. Tarima kasih ma hubani nasiam na marsukun pakon mambere masukan, ai ma Bapa Sintua Joni Erianto Simamora, Bapa Sintua Emil Sipayung, Bapa Edward Girsang, Bapa Sintua Darman Saragih, pakon Bapa Calon Sintua Jansudi Saragih. Tarima kasih ma bani hasisironta, na hadir hita sonari 91, kemungkinan 91 lobih tene. Ai ma ba na marsermon borngin on, panorangta sonari jam 20.41, na ondoskon ma hubani sekjenta mamboan patugahkon.